Ében, bonjour azot tout, ou bonsoir azot tout, é bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi dans cette émission qui appelle Clip pou zot. Cette semaine encore, nou resoi des personnes qui viennent clip un petit peu pou zot, comme il dit. I vien prézant azot quelques clips, une playlist, ouais, une playlist. Et ce soir, aujourd'hui, dans cette émission-là, ici même, Bassin Labou, qui a de beau que son nom, mais avec la pluie aussi à côté, ke zot i antann sur la tôle là en haut, là, ében, banna sa fé anou zot playlist, hein. É si nou regard in ti pé banna, nou na l'inprésion de croire que c'est une playlist de jeunes. Mais pas trop, trop, trop sûr, parce que avec nous ce soir, nou na Leïla. Comment ça va, Leïla ? Bonsoir, ça va bien et vous ? Oui, ça va très bien. Bienvenue ici, Bassin Labou. Merci. Hein, est-ce que tu connaissais Bassin Labou ? Ben, j'ai eu l'occasion de venir une fois. Ouais, et voilà, ouais. Ben là, c'est la deuxième fois que je viens. Ouais, ouais, ouais. Quelle idée de donner un studio d'enregistrement Bassin Labou. Na ke sur Kanal Austral k'i voi des choses comme ça, hein. Franchement, oui. Oui, parce que pou trouv shemin la, Ouais, ouais, pou trouv shemin. Ouais, ouais, ouais. Ou lé pa tousèl, hein, parce qu'on est quelqu'un, Nicolas. Koman i lé, Nicolas ? Ben, lé la, ou mèm ? Lé la, lé la, alor. É Nicolas, ah, ou vien de quel endroit, ou ? Moin, mi sort dan lé O Sint-Sizane, moin. Ou sort dan lé O Sint-Sizane ? Ben, koté Bagatelle. Koté Bagatelle, ben, dakor, laba. Épi, ouais, ben, Bassin Labou, pou dir, ouais. Moin, mi té koné déza, ouais. Fé vélo par isi. Ah, vien fé vélo par isi. Ben, ah, ouais, ouais. Épi, toultan, papa i parl, bann, ah, ah bon ? Bann trin lontan. É ou lé in pé shantèr ou non ? Shantèr, ah, moin non. Mé akoz ou lé tipé konm in shantèr ? Je sais pas, c'est le, hein, la tenue vestimentaire. Regard dan lé dé poigné la, la, kosa néna. Ou di boug la i shant pa, ou, vu de loin, en passant vite, on dirait boug la i shant. Non, il m'a expliqué il y a pas longtemps que c'est quand il joue au basket pour essuyer la trempe. Non, sa pou kan mi zoué balon, sa, ben. Atann in ti bébèt laba, atann. Anlèv, la, la, sa i lé parti, la parti, la. Non, mé isi, nou lé dan la natir, regard, na in ti bébèt. Hein, sé pétèt in bébèt larzan. Hein, é donk, sé pou sa, pétèt ke sé in sign. Sé in sign. Sé in sign, oui, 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 ouais, ouais. Parske kan ou vien isi, ou na apré dé retombées, ou konpran, hein ? Ouais, ouais. Koné. Alor, ce soir, i paré ke zot sa ékri pou nou, sa mèt an plas pou nou in ti playlist, hein, de shanson ke zot i èm bien, hein. Lé tradisionèl, sa, shé nou tou lé semèn, hein. Mé la, ant zot dé, kisa sa komansé la ? Ben, Nicolas. Si ou vé, moin, mi pé donn mon promié son, é... Promié son ? Ouais. Hein. Mèt bien le mikro dan la boush. Sinon, Chloé, ki lé a la teknik laba, sa kri isi. Ouais, fo, non, mi aval pa, kan mèm. Ouais, prèsk a la limit, ouais, ouais. Lé gran shantèr té aval lé mikro, hein, pou bien avoir le son, ouais. La, konmsa. Ouais, ouais, ouais. Ben, non, an se moman, néna in son mi èm bien, sé Dipanda, Nkulu Leko. Dipanda, ouais. Oui, ouais, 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 ouais. É, ben voilà, sé... Le morso, koman i apèl ? Nkulu Leko. In koman ? Nkulu Leko. É kosa i vé dir sa ? Franchement, mi koné pa. Ma pankor rodé kosa i vé dir. Dipanda. La première fois que ma vi le clip de Dipanda chez nous, mi pansé que c'était quelqu'un, un artiste qui vient de l'extérieur. Hein, ben non, c'est un artiste vraiment de chez nous, du 974, comme il dit. Ouais, ouais. Hein ? Ouais. Pourquoi li la donn son nom Dipanda ? Ouais, sa, franchement, in mistèr. Apré, voilà, sé... Proshèn foi, nou invit ali, nou demann ali alor, hein ? Bah. Lé bon ? Lé bon, ben, ouais, proshèn foi, ou invit ali, ou di amoin, mi vien. Lé bon, dakor alor. Bah. Nou sava tout de suite ? Lé bon. Lé parti alor, hein ? Alé, lé parti. Africa, réveille-toi, Africa, c'est l'heure. La liberté se fête, ta joie n'efface pas les malheurs. Fort comme le baobab, sage comme le grand du village qui passe son temps à nous dire que rien ne se perd. Black, blanc, beurre, et sur le continent. Du respect pour nos frères du monde, du respect pour nos sœurs. Le beat est dansant, l'histoire est sanglante. T'entends la voix à l'unisson, ne crie pas vengeance. Nkululeko, ukutula injabulo. Nkululeko, ukutula injabulo. Nkululeko, ukutula injabulo. Nkululeko, ukutula injabulo. OMBP, Ima, My Kréol, DJ ONEMAT, you know, boy, culture métissée, ouais, aïe, ouais, aïe, ouais, aïe. Africa unité, ouais, aïe, ouais, aïe, ouais, aïe. Nkululeko, ukutula injabulo. Nkululeko, ukutula injabulo. Nkululeko, ukutula injabulo. Nkululeko, ukutula injabulo. Africa, c'est la base des baveurs de la vérité. Un continent plié, mais berceau de l'humanité. Fils de roi et reine disait Africa Mamba ta ta, Hakuna Matata ta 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 ta. Et j'entendais ouloulou sur l'histoire, vas-y mollo mollo. Tu sais qui n'aime pas ça, qu'à la vérité en soi n'a pas de droit. Ma couleur ébène, fais pas du bendo, bendo. Le réveil du peuple se fera crescendo, crescendo. Africa, réveille-toi, Africa, c'est l'heure. La liberté se fête, la joie n'efface pas les malheurs. Fort comme le baobab, sage comme le grand du village qui passe son temps à nous dire que rien ne se perd. Black, blanc, beurre, ici sur le continent. Du respect pour nos frères, je demande du respect pour nos sœurs. Le beat est dansant, l'histoire est sanglante. T'entends la voix à l'unisson, ne crie pas vengeance. Inkululeko, ukutula injabulo. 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 Africa, rendors-toi, Africa, je veille. Les cicatrices se taisent, mais les esprits restent en éveil. Le beat est dansant, l'histoire est sanglante. T'entends la voix à l'unisson, ne crie pas vengeance. Inkululeko. Ébin, nou rovoila, nou lé la toujour apré se morso Dipanda, hein, Dipanda. Ouais. Sé de la mizik urbaine, sa, sé la mizik de jenn, sa. Ou jenn, oui. Épi, bin, an vré, le clip i tourn pa vréman isi, a La Rényon, mé, koman dir sa ? Bin, li mont aou in pé la mizèr, koman i lé déor, ke demoun kan mèm lé dan la joi, tu vois. Ouais, ouais, hein. Anfin, moin, par rapor o clip, moin, ma resanti sa. Ouais, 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 ouais. Apré, mi koné pa si lé la, néna la mèm vizion dé shoz ke moin, é si mèm ou, si ou voi le clip, èske ou va pans konm moin, ouais. In clip, i paré ke sé konm in tablo. Shakinn i pèrsoi kékshoz a l'intérieur de se clip-la, voilà, en fonction de ses états d'âme, en fonction de sa sensation du moment, peut-être, hein. Peut-être que les artistes, kan i fé dé clip la, hein, sé égzaktoman konm kisa, konm Monet, kan li fézé in tablo, hein. Monet faisait beaucoup de peintures mortes, de nature morte, hein. Et donc, tout le monde trouvait beaucoup de choses dedans. Ou rès kan mèm in artis, ouais. Voilà, voilà, voilà. Ke ou shant, ou pinn, ou dans, ou lé in artis, ouais. Ouais, ouais. Ou, sak ou fé, i reprézant sak ou pans, out manièr d'èt. Mèm a la limit, le spor, ke, par égzanp, moin, mi lé abiyé konmsa, in moun i gard amoin, waouh, ou di mi fé la mizik. Apré, si in moun li lé in pé konésèr dedan, li va gard, par égzanp, mon baskèt, li di, té, non, mé ma di, vu de loin, pasan vit, hein. Oui. Vu de loin, pasan vit, ou resanm kèlkin ki fé de la mizik. Oui. Hein. Bin, mé la mizik, voilà, an tou ka, in shoz lé sir, sé ke la mizik ou yèm. Ouais. Sé sa, hein. Apré, voilà, dan la fami, sé, na labitid, i yèm lanbians, ouais, ouais. Ah ouais. Mé si nou sava in ti kou, Leïla, hein, Leïla, aou la mizik é ou, sé in gran istoir d'amour, oubien sé zis in pasion de tan zan tan, okazionèlman, konm i di ? Bin, parèy, dan la fami, la mizik, bin, sé in pé in tradision. É apré, bin, j'ai fait de la musique à l'école, j'ai été dans la chorale, des trucs comme ça, mais... Dans le chant oubien dans un instrument ? Dans le chant. Dans le chant. Shant bien, li. Ah bon ? Dakor. Non, pas tant que ça. Kisa i koné, pétèt a la fin de lémision, nou va ral anou in ti mélodi. Ah là là. Kisa i koné ? O pir, in ti karaoké, si ou gingn, pou li shanté. Ouais, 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 sa. Faut pas l'écouter, faut pas l'écouter, hein. Kèl mizik ou yèm konmsa ? Ben, moi, j'aime bien, c'est Skyron. Skyron. Ouais, franchement, je trouve ses chansons, j'adore, en fait, je suis chanteuse, tout ça, là. Il y a pas longtemps que Skyron est sur le marché de la musique, comme il dit, hein. Ouais. Mais il y a eu un grand, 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 grand public à chaque fois qu'elle y vient, quand elle vient ici, hein. Ouais, ouais, avec des morceaux qui fonctionnent très, très, très bien. Ouais. Et des morceaux qui restent un petit peu dans la jeunesse, hein, dans des morceaux de jeunes, hein. Et quel titre, la chanson de Skyron ? La chanson Là-haut. Là-haut ? Ouais. Dakor, alor, OK. Ben, nou mèt sa, alor. OK. Sé bon ? Alé, ben, lé parti. Chloé, parèy, fine kal sa, sa mèt sa tout de suite pou nou, ya. Sé bon ? Alé, Chloé, si lé bon, la, nou sava. La vi konm nou pous a redoublé d'éfor. Pèrdi dan lilizion, dézilizion ki nou amenra pa a bon por. Oh, on a tous un rêve, cette force qui nous soulève, qui nous pousse à prendre un nouveau départ. Pointer là-haut du regard, on ira loin. Alé la-o, ouais, nou va alé. Alé la-o, ouais, nou va alé. On ira loin. On ira. Alé la-o, ouais, nou va alé. Alé la-o, ouais, nou va alé. On ira loin. Touche pas le sol. Non, non, tu n'es pas seul à penser que ce monde n'était pas si réel, que ce n'est pas l'homme qui te rendra immortel. Le sourire t'appelle. Sorry, ma belle. Difficile de sortir un pardon lorsque l'égoïsme nous fait perdre la raison. On ira loin. On ira. Alé la-o, ouais, nou va alé. Alé la-o, ouais, nou va alé. On ira loin. On ira. Alé la-o, ouais, nou va alé. Alé la-o, ouais, nou va alé. On ira loin. Tu crois toujours tout ce que tu vois, mais regarde là-haut, sky's no limit. Oh, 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 oh. Regardez l'univers pour trouver la lumière. Oh, oh, oh. On ira loin. On ira. Alé la-o, ouais, nou va alé. Alé la-o, ouais, nou va alé. On ira loin. On ira. Alé la-o, ouais, nou va alé. Alé la-o, ouais, nou va alé. On ira loin. Alé la-o, ouais, nou va alé. Alé la-o, ouais, nou va alé. Alé la-o, ouais, nou va alé. Ébin, nou lé la ankor, nou lé la ankor, dézièm morso. Nou rovien avèk in troizièm morso la pou konplété zot playlist ki lé kan mèm asé gran se soir isi la, a Bassin Labou. Toujour dan la mizik de jenn, in pé de la mizik, nou dizé la mizik de ru, mé an fèt, i apèl pa sa la mizik de ru, i apèl sa la mizik urbèn. I fé pli zoli kan i di la mizik urbèn ke la mizik de ru, non ? Oui, parske de ru, sa fé in pé diskriminatoir kan mèm, in ? Non, pa otan, parske lontan la, in, ébin, bann jenn marmay, kosa lavé, lavé in gran radio, té mèt si zépol, in, é apré, té marsh dan le shemin, épi té ékout la mizik é té shant, notaman du rap, du R&B, in, bonpé de mizik ke mintnan i apèl mizik urbèn, in. Oui, oui, oui. Ébin, kan ou parl mizik urbèn, ébin, lurbanizasyon, sé koi ? Sé la vil. Bah oui, oui, sé sa. É kan ou parl de la vil, forséman, ou parl dé ru. In ? Bah oui, oui, forséman. Donk, mizik urbèn, mizik de ru. Mé lé pli zoli de dir mizik urbèn. Voilà. É la mizik de ru, la mizik urbèn, mintnan, la pran tèlman in anplèr ke mintnan, ou na dé jan ki fé dé milion, dé milion de vu sur les réseaux sociaux oubien sur Internet avèk sé janr de mizik la, in. É sa, sé a fon dedan. Ouais. Mizik urbèn. Ouais, ouais. Apré, oui, voilà, ou néna, apré, ou néna diféran stil, ou néna, par égzanp, dancehall, ou néna rap, ou néna, sé tan-si, lé galé in pé si le trap, é voilà. Manz out mikro. Oui, non, mé ma pa fé mikro, ouais, fo konprann. Ouais, ouais. É du rap osi, hein ? Voilà, na du rap, dancehall, voilà, sé lé varié, koi. Ouais, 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 ouais. Nou pas tout de suite avèk Leïla, lot koté la. É sé in shanson isi mèm, sé Lil Joe, Nou sa èm anou. Sé de ki ? Lil Joe. Lil Joe. Ouais. Hein ? Néna in klip la-dsi ? Oui, oui. Ah bon, Chloé, ou la trouvé alor ? Ben, j'ai regardé tout à l'heure là sur YouTube. Ah, dakor, dakor, dakor. Lé bon, alor, mi èspèr nou néna lé zotorizasion, hein ? É si néna lotorizasion, li va donn anou, hein ? Oui. Dakor, alor, nou sa tout de suite, apré nou vien, nou diskit in ti kou sur sèt artis-la. Lé bon ? Y a pas de souci. Ok, alé, lé parti alor. Sé ou é moin kont le monn. Plis nou lé ansanm, plis nou lé for. Kisa lé koin konm mi lé pa bon. Mon repèr, mon rékonfor. Yeah. Si nou zot i vé pa parié, zot méshansté i dat pa d'yèr. Di amoin poukosa zot i vé rèsté. Shakinn son rout avèk rèspé. Si nou zot i vé pa parié, zot méshansté i dat pa d'yèr. Di amoin poukosa zot i vé rèsté. Shakinn son rout avèk rèspé. Mi kalkil pi pèrsone dopi k'ou lé dan mon vi. Malgré la tantasion lé la, mi gashra pa nout listoir. Mi kalkil pi pèrsone dopi k'ou lé dan mon vi. Tank aou la fami lé vré lé la, lézot mi kalkil pa. Nou sa èm anou tout la vi. Nou sa èm anou apré la mor. Nou sa èm anou tout la vi. Nou sa èm anou apré la mor. Eh, tout la vi. Apré la mor, nou sa èm anou. Nou sa èm anou. Mon lamour pou li sé in flam. Plis zot i aksèp pa, plis li anflam. Listoir d'in boug pou in sèl fanm. Lé dedan, lé dedan. Frison si moin shak toushé, mi konpran zamé koman li fé. Inposib konprann poukoué nou lé lié. Nou lé dedan. Pou moin sé Bondié la shoizi. Lézot vé pa oir anou ansanm. Kan sé la fami mèm, i vé oir tout sèt pou néna ansanm. Fatigé d'èt fatigé. Fo pa ou kalkil, sinon va viv pou banna. Fatigé. Sé kan ou lé trankil ke ou déranz pa pèrsone. Dopi k'ou lé dan mon vi, malgré la tantasion lé la, mi gashra pa nout listoir. Mi kalkil pi pèrsone dopi k'ou lé dan mon vi. Tank aou la fami lé vré lé la, lézot mi kalkil pa. Nou sa èm anou tout la vi. Nou sa èm anou apré la mor. Nou sa èm anou tout la vi. Nou sa èm anou apré la mor. Eh, tout la vi. Apré la mor, nou sa èm anou. Nou sa èm anou. Ében, nou rovoila, nou lé la toujour, ankor la mèm avèk Leïla, Leïla épi Nicolas. Oui, c'est moi. Sé sa ? Oui. Hein, sé sa. Alor, Leïla, ou lé étidiant ? Oui, c'est ça, oui. À quel endroit, hein ? À l'université, je fais une licence professionnelle en communication. Ah, dakor. Donk, ou lé dan la kominikasion, la, Oui, voilà, oui. aktièlman, la. Ou na dé gran projé, parèy, osi, hein ? Oui, bah, en fait, on prépare avec, bah, ma classe un concours qui s'appelle Argadiam. Ouais. Et qui aura lieu le 29, enfin, le 29 mai, ce sera la finale et on va lancer les présélections des candidats sur Facebook bientôt. D'accord, alors ça va être sur Facebook aussi, alors ? Oui, c'est ça. En fait, on cherche des danseurs, des chanteurs, des comiques, des acrobates. Dakor, é si néna kèlkin la bezoin d'èt in komik, in komik, nou néna inn laba, mésyé Chablo. Chapeau. Chabot, mésyé Chabot. Li lé lot koté laba, li lé avèk nou la, in. Se soir, nou na François osi lot koté, nou na Christelle lot koté, nou néna Coco, nou na Claudine lot koté, nou néna, bin, Chloé laba, nou na Guillaume osi lot koté. Na bonpé d'moun se soir isi, in. Oui, oui. Na pa linprésion konmsa, mé nou lé bien antouré, in. Oui, sé vré, oui. Na in piblik, in. Bin, tap in kou dan la min, aplodi in kou. Ou la vi ? Na d'moun, in. Na d'moun aswar. Voilà, nou va reparl talèr a la fin de lémision de se gran projé la. Ok, pa de sousi. Mé la, Nicolas, i paré ke li la remémor aou in ti pé de la shanson ke ou voulé fé ékout anou talèr pétèt, non ? Non, néna in shanson, mi vien de repansé la, sé toultan konm té, shak foi mi sava ali, é bin, mi té ékout le shanson. Ouais. Le shanson i apèl Tatane Omega, Boum Boum. Sé ki ki shant sa ? Tatane avèk Omega. Tatane avèk Omega, in. Ouais. Le morso i apèl Boum Boum. Ouais. Alor, in, é sé koi ? Sé du rap, sé du raga, sé du... Non, sé in dancehall. Dancehall, bin. Dancehall, in. Dakor, alor, lé bon. Mi pans ke Chloé la trouvé. Ouais. Lé bon, nou sava tout de suit alor. Lé bon ? Lé bon. Alé, lé parti alor. Mi yèm kan ou suiv la kadans, mi yèm kan ou gard lo sourir é ou dans, kan mi gard aou kan mon kor lé lansé. Mi yèm kan ou suiv la kadans, mi yèm kan ou gard lo sourir é ou dans, kan mi gard aou kan mon kor lé lansé. An finès, le tan pou fé bouzé tes fesses, my love, oh, an vitès, agrésif an mod tigrès, yeah, yeah. Mi san lanvi de bouzé, é lanvi de dansé, dansé. Miguel, laisse-toi aller. Mi koné pa si ou sra toujour la pou moin demin. Marié aou é li vé ke nou pran le mèm shemin. An atandan, mon kèr fé boum, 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 boum. Tatane Omega lé la pou mont aou, avans pa tousèl. Pou koup play anou, donk baby girl, si ou lé dosil, le love, oui, nou néna. Demann lafèksion, ou nora. Fé mont gayar, ou néna ansanm moin. Mont amoin sak ou vé, le tan d'in soir, baby, yeah, yeah. Pou, pou, pou. Mé sé sa, ah, pou k'ou donn amoin la fors pou lové, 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 lové. Sa toujour la pou moin demin. Marié aou é li vé ke nou pran le mèm shemin. An atandan, mon kèr fé boum, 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 boum. Pozé, pozé, nou na pa le tan pou kozé, girl. Avèk moin fo ozé, si ou vé nou fé sa pli pozé. Fo k'ou move, girl, tout la soiré, mi koné k'ou la anvi de bouzé, bouzé, bouzé. Mi yèm kan ou suiv la kadans, mi yèm kan ou gard lo sourir é ou dans, kan mi gard aou kan mon kor lé lansé. Mi yèm kan ou suiv la kadans, mi yèm kan ou gard lo sourir é ou dans, kan mi gard aou kan mon kor lé lansé. Mi yèm kan ou suiv la kadans, mi yèm kan ou gard lo sourir é ou dans, kan mi gard aou kan mon kor lé lansé. Mi yèm kan ou suiv la kadans, mi yèm kan ou gard lo sourir é ou dans, kan mi gard aou kan mon kor lé lansé. An finès, le tan pou fé bouzé tes fesses, my love, oh, an vitès, agrésif an mod tigrès, yeah, yeah. Mi san lanvi de bouzé, é lanvi de dansé, dansé. Miguel, laisse-toi aller. Mi koné pa si ou sra toujour la pou moin demin. Marié aou é li vé ke nou pran le mèm shemin. An atandan, mon kèr fé boum, boum, boum. Mi koné pa si ou sra toujour la pou moin demin. Marié aou é li vé ke nou pran le mèm shemin. An atandan, mon kèr fé boum, boum, boum. Ébin, nou lé la ankor, in, avèk Leïla, avèk Nicolas. É Nicolas, aou, ou fé koi, ou ? Bin, amoin, atann, zafèr, mi okip in pé zafèr la, térin le vieux. Ah, anfin, le vieux, non, pa le vieux, térin papa. Ah bon, parske sinon, si... Voilà, la, si, ouais, moin la, la fini, la. Ah, ou plant koi ? Ben, in pé maniok, in pé tout, maniok é maï, anfin, pa tout, tout osi, parske néna i gingn pa, i gingn pa. Hein, la sézon lé bon, la ? La sézon lé bon pou koi, la ? Maniok, patat, maï, Ben, an zénéral, ouais, débi d'ané, nou plant maniok. Maniok, ouais. Apré, on va dir, nou gard pa vréman la lune pou maï, ouais, kan i ariv. A in moman doné, ouais, ou plant, ou plant, ou plant, kan la pousé, lé bon, i pous. In maniok, la, konbien d'tan i fo kan ou plant lo maniok pou gingn lé fèy pou fé in bon brèd maniok ? In moi, dé moi ? In moi, dé moi, non, ben, déza, si ou plant ali, ou plant, ou atann ali pousé. Apré, konbien d'tan apépré ? Défoi, déza, i dépan ousa ou lé. Parske la pli partou, i tonm pa parèy. Hein, hein. Ou pa rien politisien, épi la, mi poz in késtion la. Li tourn otour du po pou réponn amoin. Mon, akoz ou prézant pa ou mèr, non, mé sa, sé zis in foi dan lané. Sa, sé in foi dan lané, mé tou lé zour. Ah bon ? Tou lé zour, je supporte ça. Tou lé zour, supporte sa. Oui. Eh, di pa tou. Ouais. É pou avoir in bon maniok, i fo koi, in an ? Ouais, apépré. Apépré in an. Apépré in an. In an. In an, défoi, moin, i dépan, voilà, konm ma di, i dépan si la pli. Dépan la tèr, i dépan si la pli i tonm, i dépan in ti pé landroi zéografik ousa ou lé. Voilà, sé lanvironman, par égzanp. Ouais, i dépan lanvironman. Hein, dakor, alor, OK, alor. Hein, mé nou sa, Leïla, alor, Leïla, dan la mizik, la, hein, sé touzour dan sé janr de mizik ke nou la ékouté talèr la, ki fé zot mizik de prédiléksion konmsa, hein ? Bah, moi, oui, puisque, bah, tout ce qui est SS Skyron, tout ça, j'adore. Et il travaille souvent avec Isnel. Ouais. Et c'est un artiste que j'aime beaucoup aussi. Il a une très jolie voix. Isnel, oui. Ouais. Hein, hein, et bah, la chanson qui l'a fait vraiment monter ces temps-ci, c'était Bamos. Ouais, ouais. Voilà. Bamos, hein, hein. Ouais. Néna in klip dési, sa. Oui, oui, oui. Ouais, ouais. É i di, nou ékout sa tout de suit, hein. OK, pa de sousi. Lé bon, alor ? OK. Alé, lé parti. Apré, nou revien apré. Alé. Oui, Bamos. Hola, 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 oh. Non, kan mèm kan ou di pi la fors, vien asiz désou pié fila, oh. Présié si la rout. Oui, Bamos. Hola, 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 oh. Non, kan mèm kan ou di pi la fors, vien asiz désou pié fila, oh. Présié si la rout. J'sens que c'est l'heure, le temps file, tant pis. J'n'attends pas 10 ans de plus. J'rêve de la vie tranquille. Ce oui, je ne te reçois plus, j'ai coupé le sans fil. Ça y est, de l'autre côté du pont. Moi, j'ai suivi la rivière, malgré ce que les gens disent. Allez, bye, je me tire, je me balade sans repère. Plus la même philo de vie, pas besoin que tu me dises ce que je dois faire. Y a-t-il des codes à suivre ? Je me permets de changer les normes, prêt à ouvrir la porte. Follow me, follow me. Oui, vamos. Hola, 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 oh. Non, kan mèm kan ou di pi la fors, vien asiz désou pié fila, oh. Présié si la rout. Oui, vamos. Hola, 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 oh. Non, kan mèm kan ou di pi la fors, vien asiz désou pié fila, oh. Présié si la rout. Je n'ai prévu qu'un aller simple, pas besoin de te faire un dessin. Vagabond dans les rues de ma vie, je ne veux plus me balader seul. Je n'ai pas toutes les notions, non pas de boussole, mais ne perdons pas de time. Je suis de ceux qui n'ont pas quitté le navire. Une vie ne suffirait pas, l'ami, oui, je vis ma life, yeah. Une balade sans garder le temps, je suis pas là. Nos cœurs voyagent sans garder le plan. Et alors, ouais, les gens tournent en rond comme un carrousel. Moi, je garde cet esprit de baroudeur. Les aiguilles tournent trop vite, je n'ai pas vu l'heure. Oui, vamos. Hola, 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 oh. Non, kan mèm kan ou di pi la fors, vien asiz désou pié fi la, oh. Présié si la rout. Oui, vamos. Hola, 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 oh. Non, kan mèm kan ou di pi la fors, vien asiz désou pié fi la, oh. Présié si la rout. Ében, nou lé la ankor, nou lé la ankor. Lémision i dir se soir la, sou la pli isi. La, zot i antann la pli tonbé, in ? Oui, oui, nou antann bien. Ou la vi, in ? Nou lé dan lès la, isi, in ? I fors, i bès, i fors, i bès. Ouais, maniok i pous bien isi, patat i pous bien isi, maïs osi i pous bien isi, in, dan lès, in ? Ah oui, non, bin, la, tout sa, tout plant la, i pous bien. Ah bon, la ? Ouais. Dakor, alor, OK. Alor, Nicolas, aou la, in, èske i ariv aou, in, a ékout de la mizik kan ou antrinn travay ? Moin, ba oui, amoin toultan, moin, mi ékout toultan la mizik kan mi travay. In kas dan zorèy ? Soi in kas, soi in ti baf, in ti lansint, lé la, lé pozé, bien mèm radio, mi lès. Bouz pa tro la min, koko. Oui. Oui, voilà. In ti lansint, apré, voilà, in ti lansint. I paré ke kan ou plant dé shoz konmsa la, in, é ke banna i ékout la mizik la, i pous pli vit. Néna in pé d'moun la, i mèt dé kas sur dé tomat pou ke lé tomat i grosi vit, in. Mi koné pa, èske sa sé in mit oubien sa sé in réalité, sa ? Sa mi koné pa, sa mi koné pa si sé in mit, si lé vré. Amoin, mi fé pa sa, moin. Si li ékout, li ékout. Si vréman li anvi ékouté, li ékout èk si mon baf té la, apré si li done mon zorèy, li done mon zorèy. Ah bon ? La di konmsa ke la mizik i adousi lé mèr é i fé pous tomat. Lé pa vré, alor ? Bin, déza, pétèt maniok osi, kisa i koné, oui. Bin, apré, déza, si ou néna in bon lokipasion dèrièr, bin, ou okip ali bien, ou antretien, parèy in ti marmay, koi. Ouais, ouais. Ouais, si ou lé la, ou fé grandi ali, an fin de kont, konm in ti marmay. Ouais, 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 ouais. Li va done aou in zoli frui, in zoli maniok. Sirtou si lé bien arozé, konm la pli ki tonm la, aktièlman, la, in. Voilà, zistoman, ouais. Ouais, ouais, ouais. Chloé, tu antann anou bien la, non ? Oui, Chloé i di konmsa li antann anou bien parske avèk la pli sou la tol isi, la, in. Bin, déza. Ouais, ouais. É lé gayar, i mank dormi kan la pli i tonm si la tol konmsa, non ? Ah, konmsa. In ? Non, mais ça fait du bien aussi pour la chaleur, parce qu'il faisait chaud, là, mais là, ouais, ouais, ouais. Ouais, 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 ouais. Ah oui. Alor, kèl morso nou sa ékouté tout de suite, la, konmsa, la ? Bin, néna in ti shanson ke ma parti an Frans. Nou néna bann Rényoné laba, néna in shanson ke banna i ékout souvan isi, pou, kan banna lé laba, ki rapèl azot isi, i apèl, sé in shanson de Younjé. I apèl Green Side. Ah bon ? É li parl, bin, an fin de kont, dan le klip, ou oi le gars, li lé la, li lé dan le vèr, li lé konm la, konm nou lé la, dan in plant. Lartis i apèl koman ? Younjé. Younjé. Oui. Koman i ékri sa, ou koné ou ? Oui. In, koman, répèt anou in ti kou la. Y O U N G. Dakor, alor. G. Mé bon, alor, OK. Bin, nou mèt sa tout de suite, alor. Mi pans ke Chloé fine trouv le morso. Ah oui, alor, oui. Chloé i ékout morso konmsa osi, li, non ? Oui, oui. Lé bon, bin, lé bon. Alor, lé parti, alor, alé. Isi solèy i pèt, mèm an ivèr, na touzour la green oubien le sharèt. Nou pran la pèr, nou fini tout, zamé i arèt. Fo pa ou la pèr, nou fini tout, zamé i arèt. Fo pa ou la pèr. Nou bos mèm apré lèr. Pa bezoin de rémunérasion, négro. Tout fason, mi fé pa sa pou légo. Mèm si néna bonpé i flat mon légo. Boy, fo pa fèr le bad mind. Si t'en es pas un, sa té fé pa voir tou lé zour i travay. Tap donn pa o, donn la fors o dalon di baro. Sé tou lé zour mi bos pou moin. Mèt la bar de plus en plus haute. Mèt la bar de plus en plus haute. Mi fé pa konm ou, sé pou sa mi lé konmsa. Anmèn out bann prod, ma démont, alé konmsa. Mon ankor la, MC koman mi dévor. Hendrix, s'il te plaît, force le volume, très peu d'efforts. Mé kan mi fé ou afol, ou voi l'inspi débord, mi demann ankor. MC koman mi dévor. Hendrix, s'il te plaît, force le volume, très peu d'efforts. Mé kan mi fé ou afol, ou voi l'inspi débord, mi demann ankor. MC koman mi dévor. Hendrix, s'il te plaît, force le volume, très peu d'efforts. Mé kan mi fé ou afol, ou voi l'inspi débord, mi demann ankor. MC koman mi dévor. Hendrix, s'il te plaît, force le volume, très peu d'efforts. Mé kan mi fé ou afol, ou voi l'inspi débord. Na pi le droi fé sèt ou yèm. Koméla, si ou fé kont, la vi demoun i kont plis ke la vot. Fé kroi dsi out bann dalon, dalon pé tourn aou le do. mèm an rèstan ou mèm. Poto, si mi fé pa sèt, mi fé pa, ou va fé pou moin. Bèl lé la vi, donk profit. Inkièt pa si ou na poin le profil. Sak na poin nivo, i vien shèrsh le konfli. É i sèrv a rien, vo myé ke mi fé mon zik. Fast life, mon nèg, sou le solèy, dési la plaz, fini boutèy. Fast life, mon nèg, sou le solèy, dési la plaz, fini boutèy. Nou fim la green. J'ai la nière comme jamais. Mèm konm zamé, si tu te ramènes, nou gagnera jamais. Kréol lé bad, pèrsone pé pa tès, nou tout i koné. I plé du son dan tout lé dom, sortez les kabré. Sortez les kabré. J'ai la nière comme jamais. Mèm konm zamé, si tu te ramènes, nou gagnera jamais. Kréol lé bad, pèrsone pé pa tès, nou tout i koné. I plé du son dan tout lé dom, sortez les kabré. Sortez les kabré. Ében, nou lé ankor la, nou lé ankor la dan sèt émisyon i apèl Clip pou zot sur Kanal Austral avèk Leïla, avèk Nicolas zordi. Épi apré, pou ékout de la mizik de jenn dopi talèr, in. Mé zafèr séga konmsa la, sé pa zot zafèr sa, non ? Mizik tradisionèl, mi vé dir, la mizik de La Rényon la. Non, pa mizik, Apré, non, amoin, la fami lé dedan, i ékout plito sa. Mé amoin, sé pa vréman mon afèr. Ah bon, mi ékout, mé la, mi fé la fèt èk zot. Mi èm bien osi la mizik. Mé apré, sé pa vréman la mizik ke mi ékout kan mi lé tousèl, ouais. Leïla, si nou pous in ti pé pli loin sèt konvèrsasion la, ou ki lé dan la kominikasion, èske ou pans ke avèk la venu de tout sé jenn ki ékout de la mizik urbèn zordi, isi a La Rényon, èske nout séga lé an dépèrdision ? Bah, an pèrdision, pardon. Finalement, non, parce qu'il y a de plus en plus de jeunes qui font du séga aujourd'hui. Ouais, ouais. Certes, ben, ils font plus, ben, la musique urbaine, comme tu dis, mais franchement, je trouve qu'il y a beaucoup plus de jeunes. Il y a toujours un retour aux sources, oui, voilà, il y a toujours un retour aux sources. Par exemple, SS Skyron, il y aura toujours un petit côté maloya dedans. Même, enfin, le bann gars, na toujours in rapèl kan mèm dedan, dan zot shanson, in. Ouais, ouais, hein. Ils mettent toujours un petit côté réunionnais dedans qui fait qu'on sait bien qu'on est ici. Hein, donk, bann marmay la, i koné pa, i oubli pa sot sort. Ouais, ben, apré, mi di aou, mèm maloya, bann trik konmsa, mèm si ou antann pa, i pas dan télé, bann trik konmsa la, néna touzour in group lé la, kan i fé, par égzanp, in konsèr dan la vil, in ti animasion dan la vil, néna in group i pas avan, néna in ti group maloya la kour i pas, ouais. Ah ouais. Ouais, lé pa pèrdi la, lé kan mèm la, na touzour kan mèm demoun ki ékout, tu vois. Dakor, alor, OK. Ouais. Mi pans pa ke zot sa mèt anou in maloya la tout de suite. Hein, lété pa prévu dan zot program, hein. Non, pa ditou. Mèm pa in séga. Mé nou sa rès dan la mizik urbèn, alor. Non, mais après, si tu veux une séga, il y a Emmanuel Ivara, il fait des très jolies chansons. Émilie Ivara ? Pardon. Oui, oui. Non, Emmanuel, pardon, Emmanuel, oui. Emmanuel, oui. Bah, même Émilie aussi. Émilie, oui, elle s'appelle, oui, les deux chantent. Oui, les deux, bah, les deux font séga et moi, je trouve que c'est super joli, hein. Ah ouais, ouais. Et quel morceau d'Emmanuel ? Ah, ou di, ah, ou, la, mé mi ékout pa. Je connais pas le nom. Emmanuel na tèlman de morso. Sé sa. Emmanuel, si ou ékout anou la, parske moin, Emmanuel, mi apèl pa Emmanuel, mi apèl Emmanuel. Oui. Mais en plus, j'ai parlé avec elle hier, avant-hier. Oui. Et je connais, elle fait des super chansons, j'écoute souvent, j'entends souvent, mais par contre, le nom là, Mé bon, hein, nou lès Chloé désidé kèl morso d'Emmanuel Ivara sa mèt pou nou. Oui, bah, Chloé décide même, oui, Chloé décide. De tout fason, mi pans ke si li antann son mizik, i pas pa fé ali plézir kan mèm, hein. Ben oui, voilà, hein. Lé bon, alor. OK, ben, nou mèt sa tout de suite, alor. Alé, parti. Gard aou présièzman dan in boit an or, ke pèrsone i dékouv mon trézor. Gard aou présièzman dan in boit an or, é ke pèrsone i dékouv mon trézor. Gard aou présièzman dan in boit an or, é ke pèrsone i dékouv mon trézor. Gard aou présièzman dan in boit an or, é ke pèrsone i dékouv mon trézor. Éklèr amoin, mi vé sort dan fénoir é rotrouv aou shak soir. Aou mèm, mon soué le pli révé, èt èk ou sé sa mi vé. Mi sava, sèrtin sort sera dan le tor. Papa ou, sera ou, de plus en plus fort. É mon rékonfor, sé gard aou présièzman dan in boit an or, é ke pèrsone i dékouv mon trézor. Gard aou présièzman dan in boit an or, é ke pèrsone i dékouv mon trézor. Gard aou présièzman dan in boit an or, é ke pèrsone i dékouv mon trézor. Gard aou présièzman dan in boit an or, é ke pèrsone i dékouv mon trézor, mon trézor. Ébin, nou rovoila, nou lé toujour la, dèrnièr parti, dèrnié viraz, konm di bann kréol isi mèm la, avèk Leïla, avèk Nicolas, dan sèt émision Clip pou zot, in. É zot la fé in playlist dé morso ke zot i èm bien, in. Nou sava oir in ti kou Leïla, parske Leïla na toujour an tèt son projé ki tien aou a kèr, se projé-la. Oui, franchement, oui. An fèt, le projé i konsist an koi, in ? Sétadir ke ou na plizièr artis ki vien é ki shant, é an fèt, in fine, ou na in final a in dat bien présiz. C'est ça, oui. É voilà, in. É i shant koi ? Sé lib kour a sak zot i anvi de shanté oubien lé inpozé, na in règ ? Non, en fait, c'est un concours qui est ouvert aux 13 jusqu'à 35 ans. Oui. Donc, c'est pour montrer, bah, les jeunes talents réunionnais à La Réunion et peut-être, bah, leur ouvrir des portes, en fait, dans le domaine artistique. Et en fait, donc, il y a la danse, le chant, acrobatie, humour. Donc, il y a les présélections sur Facebook où c'est les gens qui votent, qui préfèrent, qui voudraient voir en finale. Donc, ça commence à partir de mi-février, ça va bientôt ouvrir sur Facebook, en fait. D'accord. Et ensuite, bah, pour la finale, on a des jurys qui sont là. Donc, pour l'instant, on a Titi Thierry qui est là, c'est un comique. Et on a Emmanuelle Ivara aussi qui est vraiment partante, bah, pour cette aventure. C'est pour ça qu'on va mettre son morceau là, là, hein. Bah oui, il faut faire un petit plaisir quand même, fais un petit peu la pub. Ouais, ouais. Et voilà, bah, ensuite, on a eu des conversations. Et la finale va se passer où ça ? C'est au théâtre Vladimir Canter à la fac. À la fac, à l'université de Saint-Denis, hein ? C'est ça, oui. Voilà, voilà. Donc, du coup, nou di à tout le monde de regarder le Facebook. Nou na in Facebook, le Facebook, non, à quel nom ? C'est Argadiam. Argadiam, oui, hein, voilà, hein, Argadiam Facebook. Hein ? C'est ça, oui. Voilà, ben, lé ékri desou, voilà, Chloé, lé ékri desou la, Argadiam. Voilà, ben voilà, Chloé. C'est très bien. Voilà, hein, donc tout le monde sava là-dessus. Et après, on aura l'occasion d'inscrire azot pour pouvoir participer à ce concours de chant, réservé seulement jusqu'à 35 ans, akoz sa ? Bah, en fait, on espère. Ma di ali sa, bann sosiété la, bann ali, bann i fé sa ziska 77, ali rienk 35, hein. Non, mais c'est vraiment, enfin, pour les jeunes, on veut pas discriminer, mais comme c'est un concours assez jeune, enfin, c'est vraiment pour qu'il y ait une carrière derrière. Il y a plein de participants des années précédentes. Il y en a qui font des spectacles, qui sont à Paris, qui font du théâtre, qui ont été dans des clips. Enfin, voilà, c'est vraiment pour leur ouvrir des portes, pour, bah, faire ça de leur métier, quoi. Enfin, d'accord, alors, ok. Voilà. Très bien, alors. Ben voilà, rendez-vous sur Argadiam à partir de mi-février. Mi-février. Oui. D'accord, ok. Ben, merci beaucoup, alors. Nou sa fini avèk in morso, la, i paré ke sé Nicolas la shoizi se morso, la. Ouais. Hein ? Sé Zeko, La Flamme. Zeko, La Flamme, hein. Donc, nou fini tout de suite avec cette chanson qui a marqué les esprits. Cette chanson la fait danser toute La Réunion et même l'océan Indien la fin de l'année dernière et encore actuellement. C'est le morceau de Zeko. Qui n'aurait dit ce morceau-là n'aurait fonctionné comme ça ? Qui n'aurait dit ce morceau-là n'aurait fait danser toute La Réunion comme ça, hein ? Ouais. Faut dire que le morceau La Flamme, hein ? Oui, c'est ça. La Flamme, hein ? Un morceau qui a été qui est sorti à peu près, mi pans, du côté de novembre l'année dernière. Ouais, apré, oui, avan lé fèt. Voir ce morceau-là. Ouais. Et aujourd'hui, à chaque fois que ça, dans un mariage, un communion, un baptême, un anniversaire, la mizik i suiv aou, hein. On peut pas ne passer à côté de ce morceau-là. Non, ben, la mizik i suiv aou. La, sé mèm pi ke ou, si ou ékout la mizik, la mizik i suiv aou partou. Ouais, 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 dakor. Nou fini la-dsi ? Bah, lé bon. Ok. Ti lèr matin demann pou lévé pou tout bann zistoir. Pou sak i rèv in zour méyèr, bezoin lamour dan son vi. Zoli roman na plin sou zétwal, bonpé la koni. Dé ti bizou i anpar aou, na sé pou fann bann sousi. Asièr na pi la flam pou fann dan kèr bann zamouré. Tout kalité la ni défo, souvan lé dan linkonpri. Avan kan té pou kas la blag, koupé largé kan ou vé. Rèv mon zoli baba, tienbo nout la vi. Lèr pou donn pou alé, bézoin lamour mon maladé. Mon maladé, mon maladé. Mé kisa la di la vi mon tousèl kan pou siporté baya. Mon maladé, mon maladé, mon maladé. Bézoin lamour mon maladé. Mon maladé, mon maladé. Mé kisa la di la vi mon tousèl kan pou siporté baya. Mon maladé, mon maladé. Lèr pou donn. Défoi i ariv dan tourné viré linkonpréansion. In ti zèd ou pou pinn aou, la ou lé pré bat béton. Souvan néna shakinn son manièr pou roul dan santié. Dé troi galé pou kongn aou, mé fo pa tinn la limièr. Asièr na pi la flam pou fann dan kèr bann zamouré. Tout kalité la ni défo, souvan lé dan linkonpri. Avan kan té pou kas la blag, koupé largé kan ou vé. Rès mon zoli baba, tienbo nout la vi. Lèr pou donn pou alé, bézoin lamour mon maladé. Mon maladé, mon maladé. Mé kisa la di la vi mon tousèl kan pou siporté baya. Mon maladé, mon maladé, mon maladé. Bézoin lamour mon maladé. Mon maladé, mon maladé. Mé kisa la di la vi mon tousèl kan pou siporté baya. Mon maladé, mon maladé. Lèr pou donn pou alé, bézoin lamour mon maladé. Mon maladé, mon maladé. Mé kisa la di la vi mon tousèl kan pou siporté baya. Mon maladé, mon maladé, mon maladé. Bézoin lamour mon maladé. Mon maladé, mon maladé. Mé kisa la di la vi mon tousèl kan pou siporté baya. Mon maladé, mon maladé. Lèr pou donn pou alé, bézoin lamour mon maladé. Mon maladé, mon maladé. Mé kisa la di la vi mon tousèl kan pou siporté baya. Mon maladé, mon maladé. Lèr pou donn. Merci beaucoup, Leïla. Hein ? Merci, c'est gentil. Merci, Nicolas. Ben, merci à vous, Jean-Claude, d'avoir invité à nous. Ok, alors nous retrouvons une prochaine fois. Bah oui, pas de souci. De toute façon, tu connais le chemin ici. Bah oui, oui, maintenant on connaît bien, oui. Voilà, voilà. Ben, nous aussi, nous retrouvons la prochaine fois dans une nouvelle émission Clip pou zot sur Kanal Austral, bien entendu.